Cześć widzowie Bilmagu. Kontynuujemy naszą podróż po Festiwalu Aktywności Strzeleckiej w Krakowie. Nie mogło nas zabraknąć na stoisku Wisportu, który jest jednym z najbardziej utytułowanych producentów plecaków tutaj w regionie. Tym razem wprawdzie nie ma wielkich nowości, ale dla chętnych mamy oczywiście pokrowce na broń dla strzelców. No i jak można wierzyć statystykom na naszej stronie, hitu Wisportu z zeszłego roku, czyli plecaka kostki. Oczywiście jest to lokalny smaczek, ale każdy, kto nosił starą wojskową kostkę w latach 90., na pewno powinien sięgnąć do kostki Wisportu. Serdecznie zapraszam Was do odwiedzenia tego stoiska.